Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef tirza ara texdem deg wass uzekka n lḥedd terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ɣer tama n Tunes, ad terzu qbel ar Ɛennaba, syin ad tkemmel ass n letnin ɣer Tunes, bac ad texdem stage-nnes wis sin dinna, texyar la direction neɣ tanmehalt n la JSK, tamdint n Tabarka, anda yella yiwen usensi, qqaren-d lɛali-t. Donc, ad wen-id-nesken kan le communiqué i d-tefka terbaɛt n la JSK, bien sûr, ɣef le stage-akini, ad amek i t-id-nnan, nnan-ak, donc, stage i d-itteddun pour l'intersaison-agi pour la JSK. Azekka, imyuraren n terbaɛt n la JSK, azekka n 20 n ɣuct, ad rzun alamma d ass n 6 septembre, ad rzun qbel ar Ɛennaba, di Ɛennaba ad kemmlen ɣer Tunes ass n letnin ṣṣbeḥit, teqreb temdint iɣur ara rzun, lǧiha anda yella usensi La Cigale Hôtel SPA and Golf, di la localité n Tabarka. La localité n Tabarka teqreb akk-ya ɣer tama n, amek i s-qqaren, n Ṭṭerf, donc, tamurt-nneɣ, lwilaya taneggarut ɣer ccerq, u teqreb diɣenni ar Ɛennaba, akka tt-id-tettwalim dakini, donc, Tabarka ur tebɛid ara ɣef Ɛennaba. Ar dihin ara xedmen le stage, donc, arma d ass n 6 septembre. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akkagi asali-akini, u diɣenni ad d-rnuɣ kan akka, ad d-nuɣal ɣur-s tameddit-akini, ma nessaweḍ ad nexdem en direct, ɣef taluft n Samir Smajlagic, yeqwa lhedra fell-as aṭas, yernu d tamsalt tettkompliki, tettkompliki, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Compétition ass-akini dakini, waliwet-d, libéré par la Fédération Internationale, la FIFA, Smajlagic atan yeṭṭalab 300 000 les euros d'indemnité. Donc, d tamsalt vraiment ara iɛeqden tilufa i la JSK, d idrimen imeqqranen ara texṣer fell-as, yernu il est libéré. Donc, c'est un vrai problème. U qqaren kra diɣen, nwala kra i d-yuran, nnan-ak tezmer même ad tettwaxeṭṭi la JSK diɣenni. En plus, lexlaṣ ara txelleṣ le joueur, ad tettwaxeṭṭi diɣenni, imi ur txellṣen ara di lmekina Samir Smajlagic. Aṭas n wid i iregretten, nnan-ak amer lebɣi yettruḥ ara la JSK. Tura, ar tura, ulac d acu i d-nni, ur d-tewwi awal fell-as s wudem unṣib la JSK, imi ahat d lhedra kan akka sya u sya, mais wid i d-yewwin lexbar diɣenni, c'est du lourd, ur ɣelṭen ara généralement, llan kra ineɣmasen i d-ittawin isallen am wikini, ur ɣelṭen ara généralement, ils sont crédibles, gar-asen nwala Samir Leɛmari, voilà, Kadi Nazim, aṭas n wid i d-yewwin awal ɣef temsalt-akini, imi ahat ad tiyita taqesḥant ara d-yeɣlin diɣenni ɣef terbaɛt n la JSK. Tura ad nehder kan akka, rien n'est officiel du côté de la JSK, ur d-yeffiɣ ara, yernu, bien sûr, llan les recours mbeɛd, xas iccetka, xas tellibérit la FIFA, imi ahat il y a des recours, il y a des raisons, ifi Smajlagic ur iruḥ ara, dɣa ur yettwaxelleṣ ara, imi ahat yella kra ur neẓri ara, pour le moment, la JSK, tant que ur d-tehdir ara ɣef wayakini, ur nezmir ara ad d-nini c'est officiel. Donc, c'est des supputations kan, d lhedra kan pour le moment. Rien d'officiel. Melmi ara d-yili la communiqué, ilaq ad t-id-tawi diɣen i terbaɛt n la JSK, ilaq ad d-tehder ɣef temsalt-akini. Mobilis diɣenni, d nettat i imelken la majorité, donc n ras lmal n la JSK, u d nettat balak ad d-tawi awal diɣenni ɣef wayakini. Pour le moment, rien, mais voilà, donc tura on va se contenter, akken qqaren s trumit, de déplacement akken ara texdem la JSK, ncallah ad entraîner bien dihina. Umbeɛd, dakini diɣenni ad tuxem, amek i s-qqaren, tamsalt-akini, ncallah ad tefru di liser. D acu kan, tamsalt-akini n Smajlajik, am wakken cudden-tt ɣer usleɣmay Buzidi, am wakken ur ttemsefham ara yid-s, am wakken ur t-yebɣi ara. Donc, bɣan ad s-sṭan, llan kra bɣan ad s-sṭan kullec i Buzidi, balak imahat ad as-tt-id-afen ssebba akken ad d-awin awal bac ad as-stixren lweqt ideg netta ur d-yenni ara awal ɣef temsalt-akini, ur d-yehdir ara ama i la conférence de presse ama deg wayen nniḍen, imahat d lhedra kan akka zzayed diɣenni ɣef Buzidi, imahat akka wen-nniɣ, llan wid yettqelliben ad s-sṭan, imahat tamsalt-akini i Buzidi bac ad as-id-afen ssebba. Akka, akken s-yenna winna, yufa-d ssebba i tɣimit, yeṭṭef-as unajel tacḍaḍt, yufa-d ssebba i tɣimit. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, bac ad ken-id-sfehmeɣ grosso modo d acu i yellan, d acu i d-yeffɣen. Bah, pour le moment, c'est le déplacement à partir uzekka ar Ɛennaba, donc akken t-id-tenna terbaɛt, la direction la JSK, ad rzun, akka t-id-wwin dakini, donc il va rallier la ville d'Annaba au cours de la journée de demain, avant de regagner, de regagner, ma kan ruḥ nqlen, hein? Avant de gagner la Tunisie lundi matin pour prendre ses quartiers à la Cigale Hotel SPA and Golf dans la localité de Tabarka. Voilà, kul yiwen tafransist-is. Ayt Mangellat ittɣenni kul yiwen taqbaylit-is, nekkni tura ilaq ad nettɣenni kul yiwen tafransist-is. Voilà, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt.